Hello, hello. Ka video masa kha ka la delete kha. Ka hung lâk thak ahi zia hi a mu nailote â ding a. Request a tam ziak a khan in lim, in ka sakna haw kha min a la he sau sau in, in a mu ut ziak un house tour hung bawl ding ka hi. Zia khu Diphai Linfield ahi, a gâl lam khu Basanphai. Hi lam ah in tampi kimuna lam khu Basanphai ahi, chun zia khu ka pute in ahi, zia hi ka huan uh ahi. Ka in uh chu ahi. Veranda a hin ka gari um a, chun veranda a kipat a nai pen pen hi kei room ahi, zia hi. Hung hong ka. Khu kei room ahi. Khu ka bag khaina towel le um. Zia hi ka kengtawbawm. Kengtawbawm zia khu hi. Chun, hi ka lupna hi. Chule zia hi ka almirah hi. Zia hi ka dressing table ahi. Ka almirah hung hong ing ka. Zia hi ka tops haw hi, tops hi ka âkte chau ka koi a, a ziak chu a kidawl ta pua. Chun zia hi, a thim ta na e, zia khu min puan ei piak uh haw ahi. Ban hin, zia hi, zia lam pen hileh ka puan chen haw ka koina hi. Puan chen haw hi, a nuai a drawer haw hi chu vanzat chuam chuam a um a. Chule, zia hi ka makeup vante maw. Ka makeup, ui ha, bangti ta leh thim in a thum, zia khu hi. Thina fi zaw. Ban a hin, a next a hin, common room hung etsak tang ka. Zia hi common room ahi. Hi common room hi. Hi khu memento haw a um a. Chule zia hi award ka lâk haw ahi, zia um cheng hi. Hiti gual hi hi common room chu. A zaw, hi hi bed box khat a um a, hi khun thingkuang khat a um a. Chun zia lam ah hin ka nu tawh ka pa room. Hi hi ka nu tawh ka pa lupna hi. Zia hi ka nau a neupa tawh kei nuai chetpa lupna hi. Hintin, a zaw, hi lam hi kitchen ahi. Ka nu an huan in a buai a. Hi khu kitchen thilte ahi. Dining table. Ka u a lian pen pa room ahi zia hi. A um hi chu ka nau la la sa kit ta ma hin. Pasal room hi chu khuti tak ah bangma um sam pua, lupna chu hi mai. Ban le, zia lam hi, in tawm lam hi, zia hi ka Sintex u tak ahi, kuang ka sawp sek ahi. Chun, zia khu bathroom tawh latrine kikop ahi. Hi hi in tawm lam ahi. Zia gua dai kikaina zosia hi keu huan bawlna ahi zia hi le, hi cheng cheng hi. Hi dan lam ka hung etsakna kha tawh kimat pek ahi. A nuam khop mai zia lam khu eng zin zen e. Khatvei chung lam ah va kal to ka tin, chung lam ah pat ah hung etsak ding kei chu. In hi ningkum November tha a pat ah khan Pathian jal in a kipan thei a. Zia hi ahi ka in uh chu. In sakna hile mi tampi lawi leh pai ka ute haw ahiloleh kei â ding ah mi poimaw tak tak ei kithuapi tampi um a. Hite lak ah chu U James Phai ah um ama hi 10,000 ei kithuapi a, aman le a zaw U Sang ahi, U Sang Khawbung, ka la translator pa kha hi 5,000 chun a zat chuam chuam min 5,000, 10,000 ti, 1,000, 2,000 ei kithuapi le mi tampi um mai aw chu ka gen seng pua, ka va tu leh tu ka vak hetdawte ka hung gen ahi. Chuleh tu zani masa ka hetkhial lo chun zani masa khan ECT Trio a masa ah a la pangte U Paulina Haokip tawh a in nei pua'n le zani masa khan 5,000 ei hung thot kit u, ka kipâk ma ma zing a. Haksatna i beidonna mi kiang in va gen gen zing lo leng le mite lungthim ah Pathian in na a sêm a, ei kithuapi tampi um zal a ti gual ahi. Ki um li li ahi ti ka het ziakin amau chung in leh a vêl in kipâk thu zia ka video ah hin ka hung gen ahi. Pathian in le tamtak in malsawm hen ti chu ka pauchapna ahi. Hi video lâk hile ka thiam pua, hile a la hethei mai inla tin u, zia hi in a nung lam ahi. Ka bathroom kot uh khu hui in ei mut thâk piak u, puan ka zâk phot uh hi. A view hi nuam khop mai a. Hi khu ball pêkte tampi um u. Khatvei a last na ding hung dawksak ka tin.